Í jöklinum býr gríðal orka og hún bara fólkin í því að vatnið í formi ís eða snævar í jöklinum. Jarðhitinn dýrmæt auðlind. Þetta auðvitað græn orka. Fyrir vatnsaflið þá þetta hringrás. Það kemur alltaf aftur rigning á Íslandi, við getum alveg treysta. Miðað við það sem er að gerast í heiminum, þá vindorka klárlega hluti af framtíðinni. Það þau tækifæri sem við höfum eru raun og veru alveg einstök í orkuheiminum. Landsvirkjun orkufyrirtæki í eigu íslensku þjóðarinnar og vinnur rafmagn úr vatnsafli, jarðvarma og vindorku. Vatnið, jarðvarminn og vindurinn eru endurnýjanlegir orkugjafar, dýrmæt auðlind, uppspretta framfara og lífsgæða. Það má kannski segja að þetta byrja allt hérna. Hérna erum við 1000 metra hæð upp á jökli og hérna fellur snjókornið eða regndropinn. Svo yfir sumartíman eða þegar leysingatímabilið þá losnar þessi orka úr læðingi, losnar úr formi ís og snævar og rennur til jökuláa og svo er vatninu skilað þetta til sjávar. Þar með má eiginlega segja að hringrásunni sé lokið. Þar gufa vatnið upp og fellur aftur sem snjókorn á einhvern jökul. Landsvirkjun eitt af 10 stærstu orkufyrirtækjum í Evrópu á sviði endurnýjanlegra orkugjafa. Við starfrækjum 14 vatnsaflsstöðvar og 2 jarðvarmastöðvar á 5 svæðum á landinu. Frá upphæfi orkuvinnslu á Íslandi hefur Landsvirkjun unnið að umfangsmiklum rannsóknum á jöklum, veður og vatnakerfum í samstarfi við háskóla, rannsóknastofnanir og sjálfstæða sérfræðinga. Markmiðið að dýpka skilning okkar á náttúru landsins og fylgjast með áhrifum manna á umhverfið. Ein svona helsta niðurstaðan af þessu prógrammi í ökla rannsóknum er svo að afrennslið að aukast sem að skapar það tækifæri að geta nýtt þetta aukna vatn. Og í rauninu vorum að segja frá því að vatnsdropinn fellur efst á vatnasviðinu þá fylgst með honum alla leiðina niður í sjó, sko. Stærsta orkuvinnslusvæðið vatnasvið Þjórsár og Tungnár. Upptök þess í Hofsjökli og Vatnajökli, þaðan sem vatni rennur í miðlunarlón 6 vatnsaflsstöða áður eða rennur niður í sjó. Stærst þeirra Þórisvatn, 92 ferkilómetrar að stærð. Miðlunarlónin eru gott batterí, góð geymsla fyrir raforku og við látum renna á miðlunarlónum þegar við erum að virkja á vatnið. Þannig geymum við orkuna. Og þetta dálítið einkennandi fyrir kerfið hér á svæðinu að eitt vatnið tekur við af öðru og á milli vatnanna eru virkjanir sem virkja fallið á milli þeirra. Hér stöður og framlega rafmagn allan sólarhringinn, öllum stöðunum. Byrja hér, sama vatnið, rennur síðan áfram allar hinar virkjanar með nokkra mínuna millibili. Við stofnun Landsvirkjunar árið 1965 var ákveðið að byggja Búrfellsstöð. Þetta var fyrsta stórframkvæmd fyrirtækisins og var stöðin tekin í notkun árið 1972. Nýjasta aflstöð Landsvirkjunar Búðarhálsstöð. Stöðin var komin í fullan rekstur í mars 2014 og með henni búið að fullnýta vatnsfallið sem rennur frá Þórisvatni og niður fyrir Sultarþanga. Hugviti á bak við Búðarhálsvirkjun að hér var óvirkja fall upp á tæpa 40 metra og það var að gera að nýta það því að það kallar á mjög litla jarðröskun með að við það ef maður fer í virkjun á nýju svæði. Ferlið við að undirbúa og reisa nýja vatnsaflsvirkjun getur tekið meira en áratug. Framkvæmdin við Búðarháls skapaði 900 ársverk og þegar mest lét störfuðu hátt í 400 manns við byggingu stöðvarinnar. Það eru 3 svona grundvallaratrið sem við skoðum þegar við erum að ákveða hvar á að virkja. Þetta þarf að vera tæknilega leysanlegt, það þarf að vera hagkvæmt og þetta þarf að vera umhverfislega ásættalegt. Undirbúningur virkjanaframkvæmda byggist á áratugalöngum rannsóknum á náttúru, lífríki og samfélagi.
Við Búðarháls var hægt að reisa virkjun með tiltölulega litlum kostnaði og lágmarks raski. Á svæðinu var allt steypuefni til staðar. Eldri námur voru nýttar aftur og jarðraski haldið í lágmarki með því að veita vatninu gegnum jarðgöng. Jarðefni úr gánagerðinni voru notuð til að móta landið í kring og með mótvægisaðgerðum er grætt upp jafnmikið gróðurlendi og fer undir vatn. Þegar maður kemur að virkjana svæðinu, þá fær maður stundum bara alveg þetta sár, hvernig eigum að ganga frá þessu. Og ég veit alltaf á endanum að þá náum við að skilja sem fallegu frá okkar. Þegar við erum stödd hérna í vatnsaflstöð eða rétt fyrir ofan vatnsaflstöð, að við heyrum ekki nema árnið og við sjáum engan reyk og við finnum engan lykt. Og í samanburði við ef við varum með kolaorkuver eða gasorkuver, þá er það er ekki hægt að líka því saman. Það er ákveðna fórnir sem það er að færa í upphafi þegar vatnsaflstöð er byggð. En eftir að byggingatíma er lokið og rekstur hefst, þá er þetta hreinasta orka sem hægt er að búa til. Þegar rafmagn er búið til, er orka úr vatnsafli, jarðvarma eða vindi notuð til að snúa hverfli. Hérna 45 metrum fyrir ofan mig er sultatangalón og hérna ef vélin er í fullum rekstri þá streymir vatni hérna niður inn í snýlinn, snýr vatnshjólinni hér fyrir innan okkur sem snýr öxli og snýr rafala fyrir ofan. Hverfillinn snýr segulmögnuðu hjóli í rafala. Umhverfis hjólið eru koparvafningar og við snúning segulsins fer rafstraumur að renna vafningana. Rafallinn vinnur nú rafmagn sem leitt er háspennulínur út í raforkukerfið. Rúmlega 80% orkunar fara til stórnotenda í orkufrekum iðnaði, en tæpum 20% er dreift til heimila og smærri fyrirtækja. Jarðhitasvæði eru náttúrulegur kyndiklefi. Undir þeim kraumar bergkvika sem hitar vatnið sem streymir neðanjarðar. Og þetta er einmitt vatnið sem að var hérna einhvern tímann áður fyrir lifandis löngu sjór og það fór upp og ringdi niður. Það fór ofan í jörðina einhvers staðar og svo streymir það neðanjarðar og kemur síðan upp eins og á þessu svæði hér. Já, þetta er bara hringrás vatnsins. Landsvirkjun rekur tvær jarðvarmastöðvar, Kröflustöð og Bjarnarflag. Kröflustöð er jarðgufustöð sem nýtir blöndu af há- og lágþrýstigufu úr 18 vinnsluholum sem Landsvirkjun virkjar með stefnuborun. Í upphafi þá voru holur að boraðar bara beint niður. Þannig að ef þú ætlaðir að sækja orku og aðra hluta svæðisins þá þurftur að fara beint fyrir ofan þann hluta svæðisins. En í dag þá búa menni við borðtækni þannig að þú getur raðað eins og á þessum tegjum hérna fleiri en einni holu á sama stað og borað svo í þá stefnu sem þú vilt fara. Þú getum þar að leiðandi lágmarkað raska á yfirborði mjög mikið. Þetta er allt saman sett í þrívíta líkan sem við getum svo unnið með þegar við staðsetjum næstu holu og áttum okkur svona á uppbyggingu kerfisins. Og jarðhitasvæðin meira þannig að við viljum frekar taka þetta í smáumskrefum, byggja upp 40-50 megavatta einingar og svo prófum við þetta í einhver ár og ef að svæðið stendur vel undir þessu, þá bætum við annar einingu við og þannig höldum við áfram koll af kolli þangað til að við finnum ákveðin mörk til þess að vinna úr svæðinu. Þá erum við ekki ganga meira á svæðið heldur en það getur gefið okkur í einhverja áratuga fjölda. Norðan Vatnajökuls, 625 metra yfir sjávarmáli, rís Kárahnjúkavirkjun. Virkjunin er umfangsmesta verkefnið sem Landsvirkjun hefur tekist á hendur. Stíflan sjálf er 200 metrar að hæð og 700 metrar að lengd. Hún myndar 25 kilometra langt og 2 kilometra breitt uppistöðulón, sem kallast hálslón.
Þetta er lang stærsta virkjunin hér á landi og að samaskapi Kárahnjúkastífla, eina af þeim stærstu, ef ekki svo stærsta, sinna tegundar í Evrópu. Að framkvæmdum loknum var unnið mikið starfið að hreinsa lagnir og aðra aðskotahluti úr jörðu í samstarfi við heimamenn og landslagsarkitekta. Markmiði var að færa framkvæmdarsvæðið aftur til fyrra horfs. Umhverfismál og virkjunarmál eru nátengd. Þegar maður horfir á þessa framkvæmd í heildsinni, sem er auðvitað framkvæmd sem var geysilega stór og flókin og viðamikil og vissulega umdeild líka, þá er það sjálfsög skylda Landsvirkjunar að ganga vel frá. Og við erum alltaf að reyna að bæta okkur í því. En frágangurinn við Kárahnjúka var mjög góður og við erum mjög stolt af því. Ofan af hálendinu er vatnið leitt að Fljótsdalsstöð gegnum 72 km löng aðrennslisgöng, en lengdin svarar til tæplega 12 Hvalfjarðarganga. Samanlögð fallhæð vatnsins á hinni löngu leið af hálendinu og inn í Fljótsdalsstöð um 600 metrar. Stöðvarhúsið staðsett neðanjarðar 1 km inn í Baldþjónsstaðafjalli og þar knýr vatnið 6 öfluga hverla. Rafmagn er leitt frá stöðinu strengjagöng og þaðan háspennulínur að álveri Alcoa á Reyðafirði, þangað sem orkan úr Fljótsdalsstöð seld að stærstum hluta. Það sem að breytast í heiminum það að raforkumarkaðar hafa gjörbreyst á síðustu 10 árum. Ef við horfum á fyrir orkufrekan eina, þá eru kannski sértákar myndast á þremur þáttum. Við erum að bjóða hagkvæmasta raforkuverð sem að fyrirtæki eiga völ á í Evrópu og Bandaríkjunum. Við erum að bjóða langtíma samninga sem er mjög sjaldgæft að fyrirtæki geta fengið, alltaf 15 ára samninga. Og svo í þriðalega erum að bjóða algjörlega endurnýjanlega orku. Þannig að þetta skapar okkur raun og veru mikið samkeppnisforskot og gera það mjög áhugavert fyrir orkufrek fyrirtæki að koma til Íslands. Landsvirkjun has been with us from the very beginning. We've gone from startup with an idea to an operational facility, and we've only been able to do that with Landsvirkjun support. They've been able to offer us creative commercial solutions that allow us to pass along truly hedged power solutions that are lower cost than our customers can get anywhere else. And all of this on a sustainable 100% renewable grid that is built for the industrial standard and it's built to last. Það gríðarlega mikils virði bæði fyrir okkur sem hér störfum og Ísal og síðan fyrir eigendurnir á Rio Tinto að við erum að nota græna orku til að framleiða álið. Þetta gríðarlega mikið metnaðarmál fyrir okkur og áhugavert og eina grundvallar ástæðum fyrir því að það happadrjúgt að framleiða ál á staðum eins og Íslandi þar sem metnaðurinn fyrir hendi, þekkingin fyrir hendi til að ná að framleiða umhverfisvænan málm og síðan fáum við raforku sem umhverfisvæn til þess að gera þetta mögulegt. Markmið Landsvirkjunar að vera leiðandi í nýtingu endurnýjanlegra orkugjafa á Íslandi. Til að ná því markmiði þarf fyrirtækið sífellt að horfa til framtíðar og leita nýrra og óhefðbundinna leiða til orkuvinnslu. Norðan við Búrfell hraunslétta sem kölluð hafið. Þar hefur Landsvirkjun reist tvær vindmyllur í rannsóknarskyni til að kanna hvort rokið okkar geti loksins gert gagn. Í hæstu stöðu eru vindmyllurnar 77 metrar á hæð. Þar geta framleitt rafmagn fyrir 1200 heimili og afkastageta þeirra yfir heimsmeðaltali. Uppsetning þessara tveggja vindmylla liður í rannsóknar- og þróunarverkefni á vegum Landsvirkjunar. Og við erum semst að þessu til að fyrst að byggja upp þekkingu á greininni hérna á Íslandi, greina raunkostnað við hvert megavatt og náttúrulega skoða áhrif í nærumhverfi og svo í samfélaginu öllu og að síðustu að fá bara líka rekstra reynslu sjá hvernig þetta rekst með hinum orkugjónum sem við höfum. Í orkugeranum þá hugsa mjög langt fram í tímann og það ekki bara verið að hugsa næsta ár eða þar næsta ár, það verið að hugsa virkilega langt fram í tímann og reyna að sjá fyrir sér hvernig hlutinni verða jafnvel eftir áratugi. Og það segir sig sjálft að maður fær ekki slíka sýn á náttúrufar án þess að stunda að séu rannsóknir sem að gefa mann einhvers konar vísbendingu hvað séu í vændum. Við vinnum mjög ötult starf í því að skoða alla möguleika
og erum líka opin fyrir sko öllum öðrum orkukostum og við erum að skoða hvað landið hefur upp á að bjóða, hvað erum við með í höndunum. Við teljum, og það semst framtíðisinn okkar, að þetta verði þriðja stoðin í hérna raforkukerfi Landsvirkjunar, samfara þá náttúrulega vatnsaflinu og jarðvarmanum. Allar spár benda til og miða við það sem er að gerast í heiminum, þá er vindorka klárlega hluti af framtíðinni. Í ljósi aukinnar áherslu á nýtingu endurnýjanlegra orkugjafa í heiminum er Landsvirkjun með til skoðunar hagkvæmni þess að tengja íslenska raforkukerfið við Evrópu í gegnum sæstreng. Þau tækifæri sem við höfum í sæstrengnum eru raun og veru alveg einstök í orkuheiminum. Sæstrengur er semt mjög áhugavert verkefni til þess að hámarka afrátturinn af þeim orku auðlindur sem fyrirtækinni trúa fyrir. Það er trúlega ekkert verkefni sem myndi gera okkur kleift að nýta auðlindina jafnvel. Þetta er einn valmöguleiki af mörgum sem að hérna við teljum mikilvægt að skoða og leggja síðan kostinn á borðið fyrir þjóðina. Ef við berum saman hvar við vorum fyrir áratugum og hvar við erum núna, þá er þetta ótrúlega lífsgæði sem felast í því að eiga gott raforkukerfi. Það fyrir raforkun á heimili landsmanna, það fyrir raforka í vestmiður, það fyrir raforka í alls konar starfsemi og þetta er það sem að gefur okkur svo mikið. Og þetta skapar alveg ótrúlega mikil verðmæti fyrir okkur að eiga aðgang að þessum orkuauðlindum okkar. Við erum að fara í þessar framkvæmdir að þeirri einu ástæðu að fá efnahagsleg áhrif. Við erum búin að tryggja í þjóðinni ókomna framtíð mjög örugga orku. Þetta er staða sem að þjóðir Evrópu öfund okkur að. Aðra þjóðir í Evrópu horfa fram á það að orka þeirra er að klárast. Við erum að mjög áhuga að vera stað. Að ef við horfum bara á yngrinar heimsins, þá er trúlega endurnýjanleg orka einhver áhuga að vera það yngrinar sem menn sjá fyrir sér í dag. Við höfum þar meiri tækifæri sem fyrirtæki og sem þjóð og raunverið forréttindi að fá að taka þátt í því að nýta þeir.